Hingað? Þið sem er komin hingað, á margir þá búin að fara aftur til kassa. Ok, niður. Hérna húfur eins og að nákvæmlega eins og myndbandinu með strákunum í Queen. Hún virkar, það er rafmagn. Ég ætla samt ekki að pröfa, það gæti sprungið. Eruð þið til að syngja með mér? Ég heyri ekki til ykkur. Eruð þið til að syngja með mér?